Grasya angga panapun pu kekatamu ngan. Iyabe tala pu king sarili tang panalangin ding kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang familia. Monri and Marijo Marquez, Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Bless and Chris Apimuar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Yoli Tayag, Dionisio Cuenco, Teresita, Renato and Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernald, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Eleonora and Lisa David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Ernesto and Irene Mendoza, Mendoza Cortez family, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi, Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dali Manlutak, Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin, Cherry, Mandrick, Micaela, Erica Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Kennard and Anna King, Victor and Bensi David, Juanito, Jimmy, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric Dutz, Joe, Nireo and Santiago Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Marsing and Noli Lagman, Dungo and Gonzalez family, Sikat Almario family, Aurora Domingo, Francisco Jr., Cristina, Migo, Kenneth, Mia, Lay, Jose Ocampo, Rosel, Prolan, Eric, Ivy, Matt, Gabby, Sydney, Cassie, Freddy, Calvin, Frances, Jeremy, Froilan, JM, Jane, Daisy, Yuan, Kate, Zach, Al, Fritz Ross, Tina Ona, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Ami Sikat, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jeng Castro, Cheryl Regala, Alfredo and Alicia Kayanan, John Alfred, April, Aliana and Anika Kayanan, John Romel, April, Ramil, Leanne, Raymar and Mariel Laika Manlutak, Ralph and Hazel Manlutak, Rodinel and Carlota Manlutak, Sel Gosyoko, Marieta Mendoza, Irene Kiambao, Reni Babauta, Rosario Gosum, Victor and Susana David, Rudy and Sylvia David, Iggy, Ives, Yesha, Lucas, Kumiko Sigua, Nagayo and Sigua family, Emilu, Edison, Edlane, Alicia May. Para king makapasubaling kayadwanan di Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shatles, Lito and Marita Paule, George and Marilyn Hinco, BM Tonton Torres, Ofelia Mendoza, Edmond Eliser, Erickson Ramos, Fatima Judith Ruezo, Mercy and Lito David, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Erini Remedios, Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Ruth Ann and Leo Chris Sitchering, Rain Jasper, Minerva Concepcion, Charmaine, Carissa Marie, Rolly and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Jun Saint Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Sitchering, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Betty Ong, Christian and Jenalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Jeffrey and Mercy Rabadon, Bong and Jasmine Minaves, Tess and Romeo Lasco, Francis and Gerard Lasco, Francis Joy Ocampo, Maria Aurora Yuzon, Nel, Arlene and Freddy Nuki, Boyet, Rexen and Roderick David, Jason and JR Chua, Mark Henner and Cherry May Paharit, Michelle Paharit, Arturo Torres Jr., Aaron Kayanan, Aldrin Kayanan, Mark Leo Gatus, Eliza Rose Kayanan, Maria Crisalin Gatus, Mayor Dante Torres, Paul Torres, Boscho Mendoza, Edwin and Maricar Aguilar, Andrew Maninang, Ruel Diwa, Jeff and Cecil Pineda, Rainiel and Marie David, Jeff and Roxanne Ginto, Sahagun and David family, Albert Hinco, Angelo Castro, Charlotte Yuzon. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mizzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Efren Reyes, Joseph Gozum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Belen Mendoza, Richard and Gilbert Cuenco, Kelsey Miabel Bautista, Ruben Punsalan Jr., Epifania Liangco, Melchor, Reynaldo and Jaime David, Joe Tantenco, John John, Jaime and Clarice David, Marsing Lagman and Jane Caburata, Melvin Lagman and family, Renz Irlan Martin, Bless and Mary Heather Hinco, Rafael David, Luz Biminda Basco, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Jerry Cruz, Jamie Sapalicio, Miko Sitcharing, Leonardo Desetti III Sitcharing, Baby San Antonio, Alma Vitug, Lani De Jesus, Anthony Gozum, Teresita Regala, Jeffrey Reyes, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Gabriel Ragones, Eda Baletti, Rita Tionco, Victor Manabat, Maria Teresa Pacatcatin, Anthony Camacho, Tiburcio and Anastasia Magsino, Jeneline Santos, Rosel De Jesus, Lucina Taruk, Ernesto Go, Adelaida Sibal, Raul Lenny Gozum, Lynette Takahashi, Jameson Gozum, Sherilyn Losino, Arnel Mercado, Flor Deliza David, Isa Marie and Iris Mercene, Janet Ignacio, Para king kapayapan ding kaladua di Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Cherry, Crispin, Charito, Filo, Roman, Lucing, Aurelia Marisol, Ernesto Alfonso, Valentino, Rosalina, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Jonathan, Belen, Silverio, Romeo, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Adolfo Magtoto, Normita, Reggie, Miguel, Pasencia, Cora, Nuring, Corazon, Jerry, Ronnie, Jesse, Hambilina, Among Popong, Catalina, Milagros, Ernesto, Pedro, Berta, Marivic, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Merihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Miguel, Maria, Juliana, Claudia, Mariano, Escolastica, Among Damaso, Jesus, Emerenciana, Jerry, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Roxanne, Primo, Mario, Archie, Francisco Senior, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Fernando, Randy, Rafi, Charlie, Carlo, Raquel, Conrado, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Jomer, Ignacio, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Marcial, Godofredo, Jomer, Ignacio, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Charmaine, Elena, Reynaldo, Teresita, Alfredo Senior, Elfleda, Paulina, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Macario, Flora, Norma, Antonio, Maria, Christopher Brol, Rosita, Cesar, Pasencia, Renato, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Caleb, Lorenzo Gel, Arlon, Delfin, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Abel Senior and Junior, Rosita, Nathaniel, Pascual, Catalina, Ricardo, Jovi, Joan, Julieta, Cornelio, Josephine, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Mirna, Pablo, Rita, Manuel, Eulogio, Macario, Emerenciana, Brian Noel, Abelardo, Juan, Nilda, Tayag, Leonor, Teresita, Julieta, Gloria, Alfredo, Victor, Lading, Carling, Renato Angeles, Juan, Dominga, Tarcisio, Josephine, Violeta, Jacobo, Juan, Pasencia, Ernesto, Elena, Ofelia, Pantaleon Junior, Norma, Virginia, Mary Eileen, Reynaldo, Joel, Alodia, Angel, Soledad, Serrano, Ireneo, Mario, Eduardo, Mirofe, Gina, Sammy, Marina, Melania, Bagaypo, Eusebio, Paulino, Trinidad, Amable, Flor Mendoza, Adelmo David, Pablo, Julita, Eduardo, Jesusito, Paulito, Jimmy, Alejandro, Benita, Regina, Chantel, Faye Angelica, Emilio, Jacinto Junior, Seferino, Estrelita, Ramon, Remedios, Virgilio Jose, Violi, Angel Senior, Dino, Aster, Jessica, Andy, Joey, Lito, Purita, Carlos, Juanito, Carmelito, Wendy, Apo Nene, Apo Sinto, Adoracion, Alfredo, Val, Myra, Peter Michael, Manuel, Rolando, Edwin, Edeltrudes, Maxima, Alejandro, Presentacion, Edwin, Bonifacio, Isidro, Dominga, Guillermo, Roel, Rosario, Regina, Natividad, Onofre, Alejandro, Diosmar, Julita, Isabelina, Andrea, Ezekiel, at ding anggang kaladua king purgatorio, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, king mitmung kababan, ganakan la minsan pa ring dakal tamung kasalanan, pamagkulang king Dios at karing kaparang tau. Anyaduan tamu ing pakalulu ning Ginu, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Yagkas ta pu miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, antabayanan mu ing pulayi ring kapalyarian king yatu, lalung-lalu na pagkaluban meng kapayapan ing Ukraine. Ing bie mi at ing kekang balayan king kekang tula at kapayapan magsilbi kekang mitmung katimawan. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Sirak. Nung makananu king metung a panialak a agagalo mu, mitatagan ing dinat, makanyan mayayakit ing kakulangan ning tau king keyang pamagsalita. King lungo karing masusubuk ing obra ning magtatalu. Ing tau masusubuk ne man king pamakilibayan nang amanu. King bunga ning tanaman makikilala ing miyukul a pamaningat kaniti. At king pamagsalita ning tau, karin makikilala ing uri ning metung a tau. E me pupurian ing tau nung e me pa dimdam migsalita. King sangkan a karin ya mu masusubuk ing tau. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Tutung masanting pasalamatan ka, tutung masanting Ginu, tutung masanting pasalamatan ka, tutung Mayap ing pasalamat king Ginu, at ing daralit king kapurian king lagyu na ning kakatas-katasan a Dios. Mayap ing ihayag ing lugud nang e kukupas balang abak, at ing keyang katapatan karas ning kabengian. Tutung masanting, pasalamatan ka, tutung masanting Ginu. Tutung masanting, pasalamatan ka, tutung masanting Ginu. Ding taung banal, lumabung la kalupa ning palmera. Lumabung la kawangis da ring dutung a sedro ning Libano. Mangari la karing dutung a mitanam king tuknangan ning Ginu, king templo ning Dios, dagul la at lumabung. Tutung masanting, pasalamatan ka, tutung masanting Ginu. Tutung masanting, pasalamatan ka, tutung masanting Ginu. Agyang matua na la, mamunga la pa, manatili lang mabie at sagiwa. Iti ipakilala na king Ginu makatuliran ya, ya ing kakung tagapagluwalu a alang kakulangan. Itamu ngan pu. Tutung masanting, pasalamatan ka, tutung masanting Ginu. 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 Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Potang miblas ya ing katawan a malalaso, at mielilan ya ing ating kamatayan, ketang ala nang kamatayan, matupad na kanita ing kasulatan. Mesintang ne ing kamatayan, ing tagumpe ganap na. O kamatayan, nukarin ing kekang tagumpe? O kamatayan, nukarin ing kekang upayang manyira? Ing kasalanan ya ing upaya ning manyira ning kamatayan, at king batas a kukuanan na ning kasalanan, ing upaya na. Inya, pasalamatan taya ing Dios king tagumpe a binie na kekatamu king kapamilatan nang Ginu tang Jesucristo. Uli niti, pakamalan kung kapatad, magpakatatag kayu, at e kayu paisira lub. Magobra kayung alang patugut para king Ginu. Uling balu yu king keyang kasuyuan king Ginu, kapilan man e mayalang kabaldugan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Katutuan, O Ginu, ing kekang amanu, papagbanalan mu ke king kekang katutuan. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Selitan ya namang Jesus iting talimhaga, ngana, E ne ataid ning bulag ing kalupa nang bulag, nung tairan ne, pareu lang manabu king kulkul. Alang estudyante a maigit king kayang maestro, dapot nung ing estudyante ayari na na ing kayang pamagaral, maging kalupa ne mu ning kayang maestro. Bakit apapansinan me ing puling king mata na ning kekang kapatad, at e me apapansinan ing trosung atyu king sarili mung mata? Makananu mung sabian king kekang kapatad, "Kapatad, paburen mung idayu ke ing kekang puling," ngening e me akakit ing trosung atyu king mata mu? Hipokrita! Ilako me pa ing trosung atyu king mata mu, at kanita masala meng akit, at ilako ing puling king mata ning kapatad mu. E ya mamungang marawak ing tanaman a mayap. Makakilala ya ing balang tanaman karing bunga na. E kayu pupupul bayabas nung ing tenam yu santul ya, at e kayu naman mupul ubas nung ing tenam yu lansones ya. Papalto yang kayapan ing mayap a tau ibat king mayap a makatanam king pusu na, at papalto yang dewakan ing marawak a tau ibat king marawak a makalaman king pusu na. Uling magsalita ya ing tau agpang king makatanam king pusu na. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Nung manintun ko pung linya keng ebanghelyo na makayakma keng daratang a halalan tamu, basan ye pu ing ebanghelyo tamu ngeni. Ibat ya kang San Lucas chapter 6, verse 39 to 45. Masala nang sinabi ning Ginu. E ku sinabi. Sinabi na ning Ginu. E mamungang mayap ing marawak a tanaman. E mamungang mayap ing marawak a tanaman. Pakaisipan ye pu ita. Detang sasabi kekayu, mayap at masanting anyang martial law, panupaya yu pu. Atyu ku kanita. Ma-ordain kung pari anyang People Power 2. Balu ku pu, at balu da reng makatwa kening mekaranas king martial law, e mayap, e masanting, makariri anyang martial law. Ing diktador kanita, pengwa na katamu pera, pinyararo ring kumpanya, pati Channel 2, sera na ne kanita. Simsam no reng kumpanya, gewa neng sarili nang bigasan ing central bank, me-bankrupt ing central bank, megumpisa ing palit kanita dolar 5 pesos, anyang yang mag-martial law, ing palit pesos, 30 pesos. At kailangan lang magumpisang mag-obra abroad ding kabalen tamu, uling alang obra keti. Deta pung sasabing mayap, masalese tamu anyang martial law. Migising ko pu. E yu talagang aranasan makananu kasakit kanita, magsalita ka mu, tuti king aldo, mawala ka, makulung ka. Buluk ya, matsura ya ing sistema ning martial law. At e ya mamungang mayap ing matsurang tanaman. Nung balu yu pu, nanung amanuan ku. Penako na ngan ning diktador ding pera tamu na anggang ngeni babayaran tamu, at anggang ngeni e da buring isubli. Panupaya yu pu. E ku mamulitiku, sasabian ku mu pu ing katutuan. E politiku ing magsalitang katutuan. Anyaduan na ning Dios ing magsalita tang katutuan. Detang sasabing, mayap masanting ang martial law, mibangun ta pasibayu, potang mibalik la ring kaya, kalaraman ya pu ita. Sasabian ku keng lupa yu, malaram kayu. E ku pu mua kekayu. E ku pu mua kekayu. Okay. Pota bala yu mamulitiku ku. Isabian ta ne mu itang metung linya keng ebanghelyu. Ngana, e mu sasabian keng kapatad mung, lako ke ing puling keng mata mu, kabang e me akakit ing trosu keng sarili mung mata. Ipokrita ka, ngana ning Ginu. E mu sasabian karing kabalen mu, mamayad kong buis, kabang aku, e ku mamayad buis. So, nanung buri nang sabian nita? Ilako ye pa ing trosu keng arap ning mata yu, bayu me alako ing puling keng mata na ning kapatad mu. Adua mu pung bage, ing amanuan na ning Ginu. Mumuna ini. Pwede ka mung magsalita para keng sarili mu. Pwede tamu mung magsalita para keng sarili tamu. E ku pu sabian palual ta na ing sarili tamung buluk. E ku pu sabian paglantaran ta na ing kapalpakan tamu. Ali pu, ali pu. Ing sasabian ku mu, mas balu me ing sarili mu. E mu sasakupan deng aliwang tau. E ka pwede magsalita para karela, nanung buri da, nanung kaya da. Pwede ka mung magsalita, atin ka mung upayang magsalita para keng sarili mu. Minsan pu atyu ku SM, sabi keta metung magtinda keng libutad, keng aisle. E ku balu nang pisasabian mi, sabi da na kanaku, ikayu pu ing boto ku, ngana. Deng pung magtinda kening libutad SM, makanyan pu ing boto mi, ngara. Okay, ngaku. Tutuki pung aldo mibalik ku. Ing metung karetang kasabi ku, linapit ya kanaku. Aliwa mu pa ita ing buri ku, ngana. Aliwa ya pu ing dadalan kung kandidato, ngana. Kaya, itang kasabi ku, migsalita ya para karela ngan. Ikami ngan pu, makanyan kami. Ay, aliwa la pala buri rening aliwa. E ka pwede magsalita para karing aliwa, e mu sakup. Ing amanuan na ning Ginu, lako me ing trosu keng mata mu, bayu me alako puling king mata ing kapatad mu. Ing sarili tamu mu, yang balu tamu, so magsalita ka para keng sarili mu mu. Minsan ating metung taung sasaling santul. Minta ya keng magtinda. Kitnan ne. Abe, ngana, mayumu la reng santul mu? Ayu pu, ngana, anti lang arnibal deng santul ku. Mayumu la pung mayumu. Kuanan yu no ngan pu, ngana, makanyan. Manintun kung maslam a santul e, magsigang ku sana, ngana. Ay, atin pung maslam kareni, ngana, makanyan. Atin pung maslam. Likuan ne ning sasali. E ya magsalita para king sarili na. Magsalita ya nanung buri nang damdaman nining sasali kaya. Kaya pu, Pwede tamu mung magsalita para king sarili tamu. Amen? Amen. Kadua. Kadua nang buring sabian ning Ginu na ilako me ing trosu keng sarili mung mata, bayu me alako ing puling keng mata na ning kapatad mu, wa pin ini. Parati ko pu sanang manintun mayap karing e gana-ganang tau. Muna mung pantunan ing kayapan keng taung ita, bayu nanu-nanu pa ing panintunan mu. Okay? Kayapan pa mu. Atin pu megaral kareng taung suwerte, ampo reng taung e masuwerte. Obat deng taung masuwerte, masanting la obra, manakitan la, lalapitan do reng tau, buri do reng tau. Obat deng taung e masuwerte, malas la. Ala lang obra, e do lalapitan ning negosyu, e do lalapitan ding tau, iwasan do reng tau. Nanu ing pamanaliwa ngara? Ikit da pu, ala kareng batuin keng bie tamu. Ala man keng gulis na ning palad tamu ing dahilan. Ing dahilan, ing suwerte, atyu kekatamu. Ing taung masuwerte, parating mayap ing akakit na karing aliwa. Itang ganaka da ring aliwa yang akakit na. Parati yang pasalamat king grasyang atyu kaya. Parati nang pupurian ing mayap karing aliwa. Anya lalapit kaya ing suwerte. Ing malas, malas la, uling parati lang buwisit. Parating matsura ing akakit da karing aliwa, ala nang mayap gewa ding aliwang tau. Parating kapalpakan da ing akakit na, anya, puru kapalpakan din ing lalapit kaya. Ing suwerte, ala keng nanung susulud tamu, ala anyang 2-2-2-2, ana pu karakal pepakasalan yang 2-2-2-2, suwerte ya kanu ita, ala kanita. Atyu pu kekatamu. In short, ing taung maganaka, malamang suwerte ya. Uling puru kayapan ing akakit na karing aliwang tau. Amen? Amen. Anya pung malati kami, turu nang maku kekami, kagising mi neng abak, buklat no ngan deng awang. Buklat no ngan deng awang. Sa slide la pa kanita retang awang, kapis deng awang mi. Buklat no ngan. Ay, lungub ing aldo, e ka man bisang talakad, talagang ma, ngami, mo kakera kaya pa, obat bubuklat mo ring awang. Loko, ngana kekami. Buklat tala ring awang, kaslag na ning aldo, ban ing grasya lulub kekatamu. E ku balu nung kaugalian da pu ring matway pa ini. Buklat la ngan ding awang, ban ing grasya tambing lulub katalakad tamu. Anya nya naman pu ing bie. Dapat parati tang makabuklat, ali tang makasara. Ini mu ing kanaku, ini mu ing balu ku, ini mu ing akakit ku. Ayos tong makanyan ka, ala ka suwerte keng bie. Among makasara ing akakit mu. Dapat parati tamung makabuklat. Ban datangan na katamu ning grasya na ning Dios. Amen. Ipasyag taya ngeni ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ginu, pagnasan mung mamungang mayap ding sablang tau. Saupan mu ke sana at ingatan king aldo-aldo ming pamibie, ban keta e ke malili king dalan, at ataid mi la ring aliwa ming kapatad miras arapan mu. Ngaming manalangin, Ginu, papamungan mu keng mayap. Ulitan taya. Ginu, papamungan mu keng mayap. Para karing pamuntuk ning Santa Iglesia at ding talasaup da, ibuklat do sa ring karelang mata, pusu, at kaisipan, ban keta matampa reng ataid ing balayan ning Dios king pamaklakbe ning painturu banua. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papamungan mu keng mayap. Para karing pamuntuk ding bansa, masapsap da sanang pagaralan ing turu ning maestru, ban keta makapakiwangis la king keyang pamanyuyu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papamungan mu keng mayap. Para karing magnasang manimuna karing pamipulung king panalangin, pamagaral karing amanu ning Dios, pagaralan da sanang miyamasamas at pagsadyan ing karelang nasang gampanan, ban parehu lang e milisya king dalan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papamungan mu keng mayap. Para kekata ngan, ilako ta sana ing e masampat a makalaman karing pusu tamu, ban keta makapalto tang bungang mitmung kayapan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papamungan mu keng mayap. Para pu karing kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Carla at Juanito Guagiao. Para karing kapatad tamung mag-birthday, i Gles Pangilinan, Felo Belo Gilas, i Amber, Fatima, Lucila, Feliciano, Brendali. Para karing intensyon nang Edelius Dale Molon, at para karing kaladua ra ri Paterno Govi Vitug, Orit Ofstein, Florentino Torres, para karing intensyon tamu, ding sarili tang familia, at ding anggang kayanakan, at ing bansa tamu, tahimik talang ipanalangin king Dios. O Ibpa, pagramdaman mu sa at pakibatan ining kayadwanan ning kekang balayan. Ban keta king akakit da ring aliwa kekami, abalu la ring makalaman karing pusu mi, at mayagyag lang tuki king alimbawa mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ibie ne sa kekami ing kaligtasan niting tinape at alak a daraun mi, bilang tanda ning kekang lugud at pamanyamba. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ya at luguran ing Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King kekang lugud binukud mu kami, ban ipakilala mu ing kekang karangalan. Agyang gilutan da ka, pauli ning kasalanan mi, ginawa ka pa mu ring paralan, ban makapagbalik ke keka. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya, at ngaming ngan kakanta. O Dios, a Ibpa mi, tutu kang banal, at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristianu, nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ipatawad kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok, king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kaming mitmung kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Malugud tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you po. Kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, at kumayap na ku. Mapilan mu pung kapabaluan, mumunan dili, ngening daratang a Miyerkules, wa pin pu ing Ash Wednesday. Miyerkules de Ceniza, nung nukarin pakurus tang abu karing kanuan tamu. Ngeni pung March 2, ngening Miyerkules, atin tamung aduang misa, alas 6 ning abak, ampong alas 5:30 ning gatpanapun. Ing aldo nga ita, metung ing aldo ning fasting and abstinence. Buri nang sabian, bawal ing karni at nung pwedeng agwantan ta pa mu ing hilig tamu keng pamangan. Okay? Kaybat March 4 pu, mumunang Biyernes, atin tamu pung Holy Hour, alas 4:30 bayu misa, at pwede pung mangumpisal ketang oras a ita, detang bisang mangumpisal. Sabado pu, March 5, atin tamung misang alas 6 ning abak. Kaybat magumpisa pung March 5, atin tamung kumpil balang Sabado ning Marsu, alas 8 ning abak. Pasensya na ko pu, saradu ne ing pamaglista para kumpil. Sobra no pung dakal deng anak. Kaya nang tutuki, nung bisa ko pung pakumpil. Maygit nong 200, balang Sabado, reng kukumpilan tamu. So, balang Sabado, alas 8 ning abak, ngening bulan na ning Marsu, ing kumpil. Atin la pung practice keng Lunes. Ating katekista kene? Alang practice keng Lunes? 21, mig-practice na lang 21. Ali, retang e pa mig-practice, detang e mig-practice. Kapilan? March 14. Okay, March 14, kailangan la pung mag-practice, potang ausan mi lang mag-practice ding anak yu bayu kumpil. Okay. Kaybat, kadua pu, pakipanalangin tala pu reng Fiesta Committee, maindak la pu bukas alas 6 ning abak ning misa. So, reng bayung Fiesta Committee 222, 2022, maindak la pu bukas alas 6 ning abak king misa. Kaybat, manyawad ke pung panalangin deng kekatamung bayung Pastoral Council, pakipanalangin ye pu, mamunduk kami ban migunam para iplanu ing tutuking atlung pulayi ning parokya tamu, ining tutuking atlung daratang a banua pu. Pakipanalangin yu ke pu reng bayung Pastoral Council ning parokya tamu. Kapanyausan pu karing kapatad a kakasal, kanita pu, aldo-aldo atin tang mete. Ngening meyari ne ing pandemya, aldo-aldo atin tang kasal. So, reng kakasal pu, i Christian Lingat ning Santa Ines, kasal ya kang Sara Sherilyn Tolentino ning Sison, Pangasinan, ken pung May 21, Saint Jude, Pangasinan, ing kasal da. Kaybat, deng kolekta tamu pu last Sunday, dakal a dakal pu salamat kekayu, miras na lang 27,060 pesos, deng egana-ganang kolekta tamu. Mibie la pu reni king PPC, alang miras kanaku. So, deta mu pu, dakal a dakal pung salamat king pamisan metung yu at pamakiabe yu king parokya tamu. Talakad ta pu para king tauling bendisyun. Para pu karing familia tamu at para king bansa tamu. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing simple tamung assignment bukas, pamuklat yu pung malualas ding awang yu ampong pasbul yu, bang lulub ing grasya. Ita mu pu, salamat pu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good night pu.